Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Invite everyone to find a seat. The Shabbat of Pride. Welcome those who are here for the first time, those who are joining us on live stream from your own Makom Tefillah, your own place of prayer, and invite us to take a deep breath. Welcome in Shabbat after this week. We turn to page 10 in Lev Shalem, or if you have Sim Shalom at home, page 252. Kiva
Page 11 or page 254. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. כי גדול אדוני מלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ ותועפות הרים לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. אשר לא היה והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושנו. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. כי הוא עלינו, ואנחנו אומרים טוב רצון ידו, היום אם בקולו תשמעו. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, והכנוני גם רעוף העולים. נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. 40 שנה אקון בדור ואומרם טועה לבבהם, הם לא ידעו דרכי, אשר נשפטתי ואפים יבואו אל מנוחתי. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה וצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. Page 13 or page 254. שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, שא טובה
מקדשו. אהבו לאדוני משמחות עמים. אהבו לאדוני כבוד האור. אהבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובאו לחסרותיו. ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כאילו מפניו כל הארץ. אם בגויים אדוני מלך. אף תיקון תבל בל תימות. ידין עמים במישרים. ישמחו השמיים ותגל הארץ. ובדור יעלו שדי וכל אשר בו. אז יעננו כל עצי העם. משפחות הארץ ישפוך עבר בצדק בעמים. באמונתו ינני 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 ינני. צדק ומשפט בכל כיסאו יש לפניו תליה. הרים כדוני ולא כל העמים כבודו יבושו כל עובדי פסל. ישוב כל שם אהבת תשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני. כי אתה אדוני עליון על כל הארץ. מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני סינורה, שומר נפשות חסידיו, יד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה. שמחו צדיקות באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שחדלות עשה הושיע. אלוהים מן עוזרו. לעיני הגויים גילת צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. אריה לאדוני. ירם הים ומלוא תבל ויושבבה. נהרות ימחאו כף יחד. הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשבות הארץ. ישבות תבל בצדק בעמים במישרים. אדוני מלך לגזוען יושב כנומים תנות הארץ. אדוני בציון גדול ורב. Page 20. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם. שמרו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה ניתן, אל נושא איתן להם ונוקם על עלילות.
רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise if you're able, page 21 or page 260. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני להר קודש. כל אדוני על המים מהכבוד יהי, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישפר אדוני את ארזי הלבנון, וירגידם העגל, לבנון וציון כמו בלמים. כל אדוני חוצר נבוטש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילון, ויאסוף יערות, ובחלום כולו בית כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. May be seated. Shabbat Shalom. שבת שלום. I remember the Pride Shabbat, I think it was 2015, when marriage equality had just been passed, and Rabbi Amichai Laulavi came to be the speaker Shabbat morning. Our speaker this Shabbat is Rabbi Margot Hughes Robinson, who just joins us in the back with her family. And it was Shabbat Parashat Korach also. And Amichai came to the bima. He basically trashed his Devar Torah that he had prepared because the ruling had just happened the day before. And he said basically he wanted to align himself with the position of Korach that appears in this week's parasha, which is articulated in the verse when it says, Vayikalu al Moshe v'al Aaron vayamru alehem rav lachem ki kol ha'eda kulam kedoshim uvitocham Adonai madua tiknasu al kohal Adonai. They combined against Moshe and Aaron and said to them, you have gone too far, for all the community are holy, all of them, and God is in their midst. Why do you raise yourself above God's congregation? And Amichai said that phrase, kulam kedoshim, that everyone is holy and everyone has God resting in their midst, and therefore, and that particular Shabbat, which we were elated at the passing of marriage equality, was a recognition of that truth. And there is a deep truth to that. I think we are aligned with Korach's position in many ways, sympathetic to his cause.
for many reasons. And I think this week on Pride Shabbat, we honor that deep truth, which is that everyone is equal, everyone is created in God's image, and the commentators obviously recognize that everyone stood at Sinai. So they call it back to that moment of origin where everyone, whether it's in the creation of the universe, everyone is created in God's image, whether it's standing in Sinai, that everyone stood at Sinai. The recognition that everyone has God accessible in their midst, and therefore we're all holy. And I think this week, one, to say that that truth is true, that there's a certain essence of that, and there's been some unsettling this week, I would say, in how that's played out. For those of you who sometimes visit the social media, that appears there's been this dynamic around the 5 people that were in this vessel that got lost at sea and imploded, saying, why is there so much attention on them? There should be attention on migrants who are on boats trying to cross from Africa to Greece. And why do we have to choose, in a sense? Why do those 5 lives who were lost at sea are lives who are loved, who are created in God's image, who had fullness in their life, and whether they were wealthy or poor doesn't matter, actually, their lives. And the same is true for those lives of people trying to find shelter, trying to find a home, trying to find peace and safety. We should care just as much as those who are crossing from the seas, from the terror of the ocean, traveling on not safe boats, to people who are lost at sea in these ways. And the same has been true this week in Israel. 4 people were killed in the settlement of Eli, just on, I believe it was Sunday, not deserving to be killed. No matter where you live, you don't deserve to be killed because of where you live. And then at the same time, settlers then came to Palestinian villages and put them on fire as if a pogrom, and a Palestinian man was killed. Why do we have to choose? Kulam Kedoshim. Everyone is holy. Everyone is holy. And that truth, as far as we even say it over and over again, is still yet to be realized in the world. And this week feels particularly painful on that front. But of course, the rabbis don't like Korach, and God doesn't either, because he gets swallowed up by the earth. So obviously there has to be a critique of him, and there are many critiques of him. But the one critique that I feel particularly drawn to over the years, there's talk about his narcissism, there's much to be said about his motives. But the one critique I think that is very powerful echoes back to Parashat Kedoshim, which says, Kedoshim tihiyu, you shall be holy. That holiness is not a state of what is, holiness is a state of what ought and what striving should be. That maybe it's not true that we are all holy. Maybe it's true that we're all created in God's image. Maybe it's true that we're all equal. But maybe holiness is not a state of static condition. But holiness, as articulated in the book of Vayikra, is a holiness that something we have to strive for, something we have to be agitated to, something that we don't get and keep, but it is a sought after state that is never ultimately achieved. Because that is the prodding that happens in that phrase, Kedoshim tihiyu, you shall be holy. It doesn't say you are holy. It says you shall be holy because God is holy. And so I think we can in some way hold both, in the sense that there is that voice that says that we have to recognize that we don't have to choose. Just because Moshe and Aharon were leaders doesn't mean they were better than Korach as a human being. Doesn't mean that those who were the priests and the Levites were better than the Israelites. That there is a certain truth to that, and yet, first of all, we're not there yet. And if any weekend Pride should honor the fact that as much as we celebrate in 2015 Gay Pride and the passage of marriage equality, there is so much legislation right now that is taking away those rights of so many folks who are in the LGBTQ community. In addition to this week, today, actually,
this evening we mark, moving into June 24th, the falling of Roe versus Wade. So equality, even around people's choices around their bodies, is still yet to be realized. And I just want to, it's a very simple truth about our tradition, to hold both that sense of equality and the sense of seeing each human being for who they are and their value, which is a lot of work sometimes. And our world doesn't really foster that most of the time. And yet our tradition is always prodding and pleading us to look towards the aspiration, to look towards a promised land, which is where Moshe and Aharon were trying to take the people, to look towards something that is ought to be, not what is. And on a week like this, with so much destruction and so much pain, in a world filled with so much brokenness, that is actually very important to remember, that we need to be prodded towards looking towards that hope. We need to be prodded to recognizing we're not there yet. And Shabbat is the ultimate teacher of that, because it's me'ein olam haba, a taste of the world to come. It's not here, it's yet to be. And please God, we will strive to kiddushim to you. We shall get there someday, so may it be. Amen. L'chadodi, page 23 or page 262. לחדודי לקראת קלה היי פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה מראש מרקדת ונסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה נקבלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי בית לחמי קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה פני שבת נקבלה נקבלה לך
דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשוחחי ומתמי בה יחסו אני עמי ונבנתה עיר עתידה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחבו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס קטן קטן על קלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על ידי ועשי לשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בלגה בשמחה ובצולה תוך אמונך הסגולה בואי קלה שבת המלכה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת May be seated. Good Shabbos. We turn to page 27 or page 266. Mizmor Shir Liyom HaShabbat. Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור השיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך אמונתך בלילות. מה גדלו מעשיך אדוני בעולם כמו מחשבתך ישראל. ואישה בדם עד יד ואתה מרום לעולם. כי הנה יבואך אדוני. עוד ינובון בשיבה עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד כי השמיים סורי ולא עוולה תעבור
אדוני מלך גאות לבש, אדוני עשית זר. לבש, אדוני עשית זר. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. I invite you to rise if you're able. We turn to Arvit, page 39a, Barechu, page 279 in Sim Shalom. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו. מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו חי וקיים, תמיד ילוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הערבים. page 40. כי הם חיינו ויארך ימינו ובהם נגע יומם בלילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשוכבך ובקומך, ושרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה שמוע את מצוותיי שאנוכי מצווה אתכם היום לאהבה. ויאמר אדוני משה לאמור. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני זולתו ואנחנו ישראל עמו. ושם נפשנו בחיים ונתן למות רגלינו. רודפיהם וצונאיהם בתאומות טיבה וראו בנם גבורתו. At the top of page 44 or page 290 for those who have sim shalom. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו חולם.
כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוספת באחותך כי פדנו את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אדוני אלוהי שלום ושמור צאתנו יתגדל ויתקדש מרבה מעלמה דיברה כילותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה
דמירן בעלמא ואמרו אמן. Turn towards Yerushalayim, towards the east, for a few moments of quiet prayer. If you'd like the formal text of the Amidah, it begins on page 47 or 296 in Sim Shalom. Please remain standing. Page 53, ויחולו השמיים והארץ, 314 in Sim Shalom. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא,
אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון כון שמיים וארץ מגן אבות בהתברו מחייהם מתים ומאמרו האל הקדוש שאין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה בפחד ונודה לשמו בכל יום תמיד ואור הברכות אל הודעת אדון השלום מקדש השבת ומערך שביעי מניח בקדושה לעמדו שנעון זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו רצה במנוחתנו קדשנו עצותיך ותן חלקנו בתורתך זרענו בטובך ושמח נפשנו בישועתך ותאר ליבנו לעובדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך וינוחו ויסר מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת קדיש שלם יתגדל ויתקדש מרבה אמן. וילמד דברי קילותי במליך מלכות בחייכון וביומכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמר המברך לעולם יתברך משתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם דקודשה ברכו לעילם עם כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו אמן אמן תתקבל צאן ובטון לכל ישראל קדמון וישמע ואמרו אמן ישלם רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Turn to Kiddush on page 555 or page 318 in Sim Shalom. We invite all who are here and wish to get a little cup of juice. You can pick one up. It's coming around. And also those people who are at home and joining us on Zoom or live stream, maybe you can help yourself to a cup of wine or grape juice and recite Kiddush with us as well. Los bíblicos cantan con su son. Ay, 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 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא הקודש זכר ליציאת מצרים כיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Chaim. We have some children here. I see one, I saw others, I hear others. We invite them to come and join us under the talit for bracha. הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, ישימך אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה together, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך, ישם לך שלום. אמן. שבת שלום to all the kids. תהיו with עלינו לשבח, page 56 or 320. עלינו לשבח לדון הכל לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא כי אדוני הוא אלוהים בשמיים ממערכת שתחת עינו על כן. אוקיי, נקבל. יקבלו כולם את עול מלכותך ותנו לבית כמלכות שלך. כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Those who are in mourning and those who mark a yahrzeit are invited to remain standing for Mourner's Kaddish, Kaddish Atom, page 58 or 324 in Sim Shalom. And those who are joining us on Zoom and are saying Kaddish, we invite them now to unmute and join us. יתקדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי. חייכון וביומכון וחיה דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום לדומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אמן. שבת שלום. שבת שלום. This week
our community mourns the death of our member Michael Goldberg, and we extend our sincere condolences to his wife Barbara, their children Rabbi Emily Goldberg Weiner and Rabbi Jonah Weiner, Carly Goldberg Black and Max Black, and Hannah Goldberg and their entire family. We also offer and condolences Shabbat to Jeff Feig, his children Zachary, Benjamin, and Jacob, and their entire family on the death of Jeff's mother, Faye Feig, who died this week in Toronto, and the burial will be in Israel on Sunday. We say big Mazal Tov to Alice and Dan Doktorov on being honored by UJA Federation in recognition of their visionary leadership, and they really do deserve it. If you're registered for tonight's Pride Shabbat dinner, please join us in the reception room. After the tefillah, go through this door all the way to the end of the corridor. And we are particularly honored to have Ruben Shimon of the Shabbat together with the Sephardic Mizrahi Q Network. Really welcome all of you, and we hope you'll join us again and again and again, and you'll feel hopefully safe and seen and honored here. The Shabbat dinner will be hosted and led by our staff member, Margaret Pireno. Margaret wrote today an extraordinary piece for our weekly Torah Shabbat. If you haven't seen it after Shabbat, I invite you to go to the BJ website and put the words in the search Torah Shabbat, and you'll find Margaret's, where is Margaret? Margaret's piece, which is just outstanding, beautiful, and it's her journey as coming out in the Orthodox community, and what it took for her to be seen and to feel the dignity that she and everyone deserves, as per Felicia's beautiful kavanah before Lechadudi. Tomorrow morning, Shabbat services will begin for Pride Shabbat at 9:30 here in the morning. It will be a special aliyah for members of our community or non-members of our community, anybody who wants to come, LGBTQ+. People are invited to the special aliyah, and as Felicia said, our speaker will be Rabbi Margot Hughes Robinson, who was a rabbinic fellow here at BJ just a few years ago, and now serves in the wonderful rabbinic human rights organization Trua. So we're honored to have Margot here and Lily and their beautiful child. Tomorrow night, at the end of hopefully a beautiful and restful and meaningful Shabbat, Arvit and Havdalah will be on Zoom at 9:25. On Sunday morning, we have Jew York Pride Brunch and Parade. Show your pride in the Jewish LGBTQ+ community by joining us for a festive brunch, followed by marching together as a group in the New York City Pride March. And you can register after Shabbat on the BJ website. And that's in person here, Margaret? Where is it? In Midtown. Wednesday, Israel politics discussion groups, 8 p.m. on Wednesday evening, will be dedicated to the struggle of LGBTQ+ Israelis, which is ongoing, and you can register also on the BJ website, 8 p.m. on Wednesday evening, the conversation led by Kobe Cohn, our Israel educator. Thursday, June 29th, everybody who is able is invited to donate blood. We have the BJ blood drive beginning at 3 p.m. Here, I think it's enter on 89th Street, but you have to register on the BJ website. And finally, we have entered membership season, which means that those of us who have been members of our community renew our commitment. Yes, financial, but not just financial. We renew our commitment to this community to be together, to do amazing things together, to learn together, to pray together, and to try to bring some tikkun, some healing and repair to our world together as a community. So that we do every year at this time, and we invite those who have been joining us, perhaps in person, also people who are joining us from home on Zoom or live stream, or everybody can become a member of this community. A lot of our programs now, services, lectures, panels, and so on, are available
virtually, so everybody can become, no matter where you live, can become a member of our community and support and join us in the work that we do. If you are so inclined, we invite you to call our office beginning on Monday, or find the information in the website. But actually, people who want to join actually cannot do it on the website. And the reason is because we want to talk to you. We want to have a short but meaningful conversation and invite you to participate. You can send an email and you'll be responded to. And it'll be responded to, right. You don't have to call. No one calls anyone these days, right? Well, I'm old-fashioned. I call my mother. I still have a telephone with a cable. you still have a home number. As you maybe have noticed, next to Ari's table, there's a smaller table with a Yortzeit candle. And this Yortzeit candle, as Felicia mentioned before, is in observance of the first anniversary, the Yortzeit, of June 24, 2022, when the Supreme Court overturned Roe versus Wade, which had guaranteed a federal right to abortion access for half a century. In Judaism, we mark the death of a person as a time to mourn and to remember and to honor the person. We light a Yortzeit candle here to symbolize the neshama, the soul of people who have been departed because they were denied the right of abortion. And this is a campaign that the National Council of Jewish Women has joined and has put together. And here is a prayer that I will read for all those who've been harmed by abortion bans in our country. As we light this candle, we mourn everyone harmed by abortion bans. We mourn for millions of people stripped of agency and dignity. We mourn those who were trapped in poverty, and those unable to leave abusers because they could not access abortion care. We mourn those who haven't had access for decades, denied essential care by structural misogyny, racism, homophobia, transphobia, ableism, and hate. We mourn for those mandated by the state to be pregnant and give birth. We mourn for those whose health was endangered by abortion bans. We mourn for those facing legal consequences for providing or helping someone seek abortion care. We mourn for those who wanted to bring a child into this world and have been impacted by bans, including those now scared to get pregnant, those denied miscarriage care, and those now with barriers to fertility treatment. We mourn for those who died giving birth, disproportionately black women, and for all those who suffered pregnancy complications. We mourn for those killed by abusive partners, since the leading cause of death of pregnant women in the United States is in fact homicide. We mourn for all those whose stories we know and for all those whose stories we don't. Abortion access saves lives. With this Yortzeit candle, with this light, we recommit to the fight for reproductive freedom for all. And let us say, Amen. A lot of struggles ahead of us. One by one, we will win. We continue. Just for people who are interested in, there's copies of it in the back. You know that there are enough for everyone, but if you'd like one, there are copies in the back. Wonderful. We conclude now with Igdal on page 62 in Sidur Lev Shalem, the one that people have here in person, and 326 if you have a Sidur Sim Shalom at home. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ונתאל מציאותו אחד בן יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו לכל דבר אשר נברא
ראשון וראשית לראשיתו. נו אדון עולם וכל נוצר ישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו. תורה דמת נתן לעמו עליה נביאו נאמן לביתו. לא יכל לפאר ולא יבידתו לעולמים לזולתו. צופה ויודע מביט לסוף דבר גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לרשעיו כרשעתו. ישלח בקצ'רים לשכחנו לבנות מחקקת ישועתו. מתים יחיה ברוב חסדו ברוך עדי עד שתהי נקלתו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום. שבת שלום. שבת שלום.